Күн сирин дьонноро күрүөтэ тураммыт. Илин сурунаалга историк Ольга Парфенова Дыгын уонна кини атын туһунан үлэтэ бэчээттэммитэ. Бу үлэм маннык тылларынан түмүктэнэр. Военная удача харизма рода находилась в позвоночнике его коня. Аҕа ууһун сүрэ акка иҥэриллэ сылдьарын туһунан өйдөбүл олус дириҥ уонна олохтоох. Былыр-былыргыттан хаҥаластар аты өрө туталлар, таһаҕасчыт уонна сүүрүк аттар тустарынан уос номоҕо оҥостон кэпсииллэр. Хас нэһилиэк аайы күөн туттар аттаахтар. Ол номохтору бу биэриигэ түмэргэ холоннубут. Онон бэйэлэрин кэмнэригэр аатырбыт аттар тустарынан кэпсээммитин саҕалыыбыт. Сылгы барахсан саха киһитин олоҕун уйгутун оҥорсооччу, үлэтин үмүрүтүһээччи, эрэллээх миҥэ доҕор буолар. Ылгыттан саха киһи киһитинэттэн сүөһүтэ буолла. Миинэр миҥэтэ, көлүнэр ата, ханна бардын ата суох ыйыллыбат. Былыр тимир көлө суоҕуна таһаҕас, от-мас бүтүннүүтэ атынан таһыллара. Уһун айантан сылайбат, ыараханы тардар тулуурдаах сылгылар таһаҕас таһыытыгар сылдьаллара. Оттон сэрии саҕана туохха ааллаах үҥэ иһиллэр буоллахтара дии. Холкуостар бары туох да сүүрбэччэлии көлөннөн таххан Алданынан таһаас дииллэр Ааллаах Үҥ диэҥҥэ. Дьонно ол ат үчүгэй онно барар. Ол аттар туона аҥаара таһаҕа тиийэллэр эбит. 5 сантиметр таһаҕас. Ону буоллаҕына дьэ ол соһон ол Ааллаах Үҥҥэ ол сэттэ табаан диэни табайаннар алдьархайдар үрдүн табаан дабайан ол таһаҕастан ол илдьэн Ааллаах Үҥнэн Охотскай Бүрүбүөс диэҥҥэ Охотскайга тиэрдэллэр эбит. Охотскайга. Ол көмүс көмүскэ таһаҕастаабыт. Көмүс дьонугар ол аһылык бородуукта, эт, арыы барытын ону ол ол атын аттар. Былыр массыына диэн суох. Ол онно сылдьаллар. Дьону ол онно сылдьар дьоннор кэпсииллэринэн ол Аллаах Үҥэ биир миэтэрэ хаар үһү. Суолтан биир миэтэрэ хаар оннук турар. Суол суол былдьаһыга. Суолтан туораабакка ол айдаана. Биир туонна таһаҕаһы тардар ураты ат туһунан үтүөлээх сылгыһыт, былыргыны билээччи Ефим Гаврильевич Терентьев кэпсээтэ. Ол онно ол биир өттүктүүр диэн аттар аалдьыбыта. Ол мин төрүттэрим аттара эптэ. Терентьевтэртэн тиксибитэ холкуоска холбооһуҥҥа. Это ийэтэ ийэтэ холбооммут, онтон төрөөбүт. Ол ийэтэ буоллаҕына Ботойботто кэлбит. Ол убайым Көстөкүүн оҕонньор Ботойбоҕо били атыыһыттыы бардаҕа эмиэ. Онтон аҕалбытым ийэтин. Онтон төрөөбүт. Онон тяжеловес хааннаах буолуо баҕар. Ол Аллахы ат кыайбат кыайбатаҕын киниэхэ ууран иһэллэр үһү. Төһөнү уурдунар баран иһэр. Уопсайынан туонаны тардар үһү. Биир туонаны куккутук. Ол арааһынай сэттэ дабаан иһин диэн сирдэр бааллар, онно сорохтор кыайбаттар үһү Ат өттүктүүргэ уурун диэн. Биир маннык ат үһүс Малдьаҕарга эмиэ баара үһү. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн сыарҕаҕа уурбуттарын ыарырҕаппакка тардара. Конон оҕонньор кэсиир этэ. Ким манна баар это өлбүтэ. Элэхэй күүстээх ылгыйыллар этэ. Онно таһааска ыйын сылдьар урут. Кыра туохтаах хааннаах ылгы быһыылаах диэбит кэпсиир этэ ол оҕонньор. Онно сылгы бу билигин ол биһи ылгыһыттарыттахына бостуугунан үлэлиир этэ. Онно хойут даҕаны ол почти это курдук этэр этэ. Эһи онно сылгыны кыайан үөскэтэ иликкит диэн. Чагыркаа тиийэр сылгыыт суох диэн. Ол кини өлбүтэ балай да буолла. Улахан бородалар кэлэ кэлэ хаҥардыы аҕалан эрдэхпитинэ туохтаабыт. Баар билигин көрдөр иһин тэҥнээн туох диэбитэ буолла. Сахалар сүүрүк аттары туһунан туппат этилэр. Көлөлөнөр, мэҥэстэр аттарын сүүрдүөхтэрин эрэ иннинэ баайа түһэн баран сүүрдэллэрэ. Ол да буоллар сир-сир аайы иннилэрин биэрбэт быһыы сылгылар бааллара. Арай ыраахтааҕы саҕана сэниэлээх баай дьон соҕурууттан сүүрүк аттары аҕалан иитэ сылдьыбыттара биллэр. Нөмүгү баайдара Кирилловтар боруода аттары көньүүһүнэҕэ туталлара. Биир маннык көньүүһүнэ сэргэҕэ майгынныыр баҕаналара Эрэдьэк диэн былыргы алааска ордон тураллар. Онон ыраас хааннаах сүүрүктэри аҕалыы аныгы кэмҥэ эрэ саҕаламмыт буолбатах. Дьон үтүөтэ бэл былыр диэн ааттыыр кэммитигэр сүүрүк ааттаахтарын кый ыраахтан үгүс түбүгү ороскуоту көрсөн аҕалаллара. Хаҥаласка баҕар Саха сиригэр бүтүннүүтүгэр да буолуо бастакыннан сүүрүк сылгылары европалыы көрүү-харайыы баайыы туһунан өйдөбүлү бу Кирилловтар аҕалбыттара. Уһун атахтаах мааны аттар кистэһиилэрин, бокуоптаах туйахтарын тыаһын бу баҕаналар иҥэринэн турдахтара. Үһүс Малдьаҕар баайа улуус кулубата Баһылай Никифорович Ксенофонтов эмиэ кэпсээҥҥэ киирбит аттааҕа. Догдуун диэн аакка киирбит сүүрүк аттаах Ксенофонтов Баһылай Никифорович оҕонньор ол буоллаҕына туох акка олоххо аттарбатах этэ. Ол табанна сүүттэриннэр аһыллыбыттара горнайдар. Үс көс сиргэ. Баҕай ол табаны киһилиэтэ ат. Олох туолбутаннар олох кыайбыт урахтааҕа. Сэбиэскэй кэмҥэ үлэ үлүскэнэ эмиэ аттарга сүктэриллибитэ. Артыалларга, колхозтарга ат сүрүн күүс буолара. Онон үгэс буолбут ат сүүрдүүтэ олох-дьаһах оннун булбутун, саҥа былаас бөҕөргөөбүтүн кэннэ отутус сыллар иккис аҥаардарыгар ыытыллар буолбута. 39 сыллаахха куоракка ат сүүрдэ иһиллибитим. Оҕо буоллаҕым. Онно. Мантан Вечерок диэн үс саастаах кытыта кэлэр нам ааттаах сүүрүгүн кыайан кэлбитим. Первое миэстэни ыламмын ыҥыр сүүрдэр ыҥыр саҥа ыҥырдаан биэрбиттэр онно. Ол бириэмийэтэ ол. Оччолорго аты сүүрдүү уратылааҕа диэн Чкалов кырдьаҕаһа, эдэригэр ат сүүрдүбүт Баһылай Павлов кэпсиир. Былыр буоллаҕына суол сииҥэс буола, ыарха буола. Билиҥҥи курдук булдуорар да оһох, туох да оһох. Онно буоллаҕына субуруһа сүүтэр. Биитэ иннии турар, биитэ кэннии турар. Саһаан биэрэр. Хаар тэбиитэ диэн сэттэ саһааны биэрэллэр. Сэттэ саһааны ол иһигэр киириэхтээх бу сэттэ саһааны кэнниттэн иһэр сылгы ол иһигэр киириэхтээх сэттэ саһааны. Ол аата кыайар оччоҕуна. Ол оннук сүүрдэллэр этэ. Былыр ол оттон хайыны буоллаҕына сыһыы киэҥ буолла. Онно кулгаах тэҥэ. Уонна былыр даҕаны саһаан бэрсии диэн баар. Саһаанынан мээрэйдээн саһаан, саһаан биэрэн сырсаллар, ырыгыннараллар. Түрдүүнү сыллар бүтүүлэригэр тумул сүүрүгэ хаатыҥка аатыран күннээн сылдьыбыта. Үчүгэй сүүрүк ат үөскүүлүбүтэ. Хаатыҥка дии. Өрөспүүбүлүкэ киирэн первый миэстэни уонна иккис миэстэни ылаттаабыта. Үс үс сыл сүүрбүтэ. Ол тухары ол иккис уонна первый Биэс ылаттыһыллыбыта. 1600 100 суолга 2 мүнүүтэ 1 секундина кэлэн турар. Ааммана. Онно республика бастаабыта. Хаатыҥка диэн тоҕо оннук ааттаммытай? Хаатыҥка диэн аата буолла туох. Атаҕын тыһа ыалдьыбыта өлбүт тыгын. Чэ, хайдах кыһын хаһыыга ыһыллан тоҕо биэрдин. Били чараас тугу улахан түүтэ суох. Ньылбаа түүлээх буолла. Ол иһин дьэ ол атаҕа да тыа быһыта бараабыт. Ону каатыка кэтэрдибиттэрэ. Оҕор даҕаны үстээх тыы эрдэҕинэ. Ол иһин дьэ ол каатыка каатыка диэн аатыран хаалта. Ол иһин. Кэлин онтуката ааспыта дуу? Ааһан кэннигэ хаһыга да ыыппаттар. Ол хаатыҥка хаан аҥаардаах этэ. Хаан аҥаардаах этэ. Хантан да куораттан ипподромтан ылан тураллар. Ким баайар этэ, ким үүрдэр этэ? Бүөччэн оҕонньор Максимов Бүөтүр Дьөгүөрэбич диэн оҕонньор байааччы этэ. Уонна ол тренировкаҕа сүүрдүүтүгэр бэйэтэ эмиэ сүүрдээччи ол оҕонньор. Били элбэх ылга киирэр сүүрээри алдьархай мөксөр этэ. Ону тутар кытаанах киһи наада буоллаҕа. Үчүгэй илиилээх атахтаах. Онно Мэлдьи Родионов Степан Алексеевич диэн киһи тутар этэ, тумул киһитэ. Олох хамсаппат этэ ол киһи. Онтон Эркээнигэ тардыылаах тэҥнээҕин булбата. Манна бу Хахсыкка манна тардыылаах диэн аатырбыт сүүрүк атыырдаах этилэр. Тардыылаах диэн аата. Ол атыыр дьэ ардахха уһуннук хаһыа сылы быһа өрөспүүбүлүкэ олох бастаабыта. Ол, ол атыыр. Саха атыыра улахан атыыр. Оттон былыр бөлөт мантан тарпыт бу бойбутуттан. Бу куҥэтин тириитин хайа тардан ылбыт. Ол иһин тардыылаах диэн аат биэрбиттэр. Ону Ситников Николай Терентьевич диэн зоотехник ипподромҥа дириэктэрдээбит үөрэхтээх киһи кэпсээбитэ кини баайбыт. Олльахай мөхсөр этэ диир. Ол мөхсөр аты мин мөхсүбэт оҥорбутум. Сүүрэ-сүүрэ бараммын Надя буолан туруорар этим диир. Олох чаһы курдук үчүгэйдик сүүрэр буолта диир. Ол республикаҕа аттары үксүлэрин кыайталаабыт. Аатырбыт сүүрүк. Бу Николай Терентьевич бэйэтэ ипподромҥа сүүртүгэр мин киирэ сыттахпына дьиктэрдиир этэ. Нуучалыы, сахалыы туохтаах да сүрдүк билэр өсө баай гонордаах тыллаах өстөөх киһи. Туох бу хааттан хосто курдук былыргы аттары хайдах сүүрбүтүн батын кэпсиир үтүөкэннээх оҕонньор этэ. Ол киһи үөрэтэр этэ, онно биһигини эдэр дьону. Ат бору туохтуурбутугар кырдьаҕас дьоҥун холлоон таһаарар. Эһи иһин биир мин туохпун билбэккит, ылыныаххыт да суоҕа, онон эһи таххыҥ диэн. Эдэр дьону биһигини ол үөрэтэр этэ. Ат баайытыгар. Ол атарый аныгылыы соҕус баайа. Аныгылыы бол. Олох маҥнай хассоһуох тоторо хатаҕын уонна хассоһуох уулатаҕын төһөнү уулуур да биэдэрэннэн уулатаман ол аҥаарын ылан сотон аһаҕын. Аҥаарын эрэ уулатаҕын. Дьэ оччоҕо бэйэтэ бааллан били мэлдьи боруобаланан хайаан тардан иһэ тардан тардан хаалар. Аһаабат да буолан ылар. Этэ. Бу кэмҥэ айылҕаттан айдарыылаах ураты ат баайааччы Леханов оҕонньор Сүллүкүүн нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан аттары баайара. Биэс аны сылларга Улахан Ааҥҥа баайбыт аттара бэйэлэрин кэмнэригэр чаҕылхай этилэр. Леханов диэн оҕонньор кэлэр Сүллүкүүн диэн хоһааттаах. Ол оҕонньор баайан ол республика тиэрдэллибит. Учуонай оҕонньор быһыылаах, балтым математиканнан баайар. Иһиллиир. Ол оччонно кэлэр иһин анараалар нөмүгүлэр иһин туохтуулар сөбүлэлииллэр буола. Кини ата оччонно кэлэр таача миэрэ баччара кыбытта иһин диити ааһатар. Онно ойуутуна суолун эмиэ ааҕар. Мээрэйдиир. Кини ата баччара түһэр. Миэнэ бачча түстэ, баччаны бачча эргэ баччаны кыбытабын оттуур. Өллөххө математика оҕонор. Нөмүгэр биир Лиханов диэн оҕонньор баар эбит. Сүллүүкүн диэн ааттыыллар эбит. Ол Сүллүүкүн диэн ааттаммыта икки өрүттээх. Биирдэ элбэх баай хаччыны сүүйбүтүн баай киһи хайа, хайа баай сүллүүкүн курдук хаччылыҥ диэбит диэн кэпсээн баар. Иккис кэпсээн буоллаҕына бу улуу баайааччы эбит. Түүннэри утуйбат эбит олох. Ол иһин утуйбат сүллүүкүн курдук иһиллэр диэн эппит буолуохпун сөп дии саныыммын. Ол оҕонньор бу 1905 сыллардаахха улахан ааҥҥа кэлэн ат баайбыта. Куонап Испирдон колхоз председателэ акка сүрдээх баҕалаах киһи специально аҕалан баайтарбыта. Онно хоройор синньигэс хара итиэннэ Биэрэ Малльаҕар тойонуттан атыласпыт аттырабаата сүүрүгэр үрдээччити аатын умна аастым оҕор. Олору үһү баайталаабыта. Ол баайларын кэпсииллэр этэ бу оҕонньор билиҥҥи курдук чаһыыгын суох буоллаҕа дии. Секундомерыгын суох. Уонна урукку баайааччылар аччыктан баар буолта бу оҕонньор билиҥҥилии олох буолунай хатан тоторон баайар эбит. Уонна хараҕынан мөлтөх, кырдьаҕас оҕонньор ат сүүрүн олох бэйэтин хараҕынан көрбөт үһү. Ыраах тэйиччи бар дьонтон баран сиргэ сытар үһү. Кулгааҕын истэн. Уонна ол билэр эбит. Бу ат ситэ илик, бу сиппит, арыый үчүгэй буолбут игин дьэ ситэн эрэр диэн оннук баайар киһи. Ол 1905 сыллаахха дуу, 49 сыллаахха дуу бу Эргискэ ат сүүрүүтэ буолбута. Онно тардыылаах диэн уруккута республика аатырбыт сүүрүгүн кыайан испитэ. Ол гынан баран дьонтон туораан охтон түһэн иккис кэлбитэ. Ол аатырбыт тардыылаах кыайбыта. Улахан сүүрүк этэ уонна бу Хоройор диэн сылга этиһэптэ. Ол Хоройор куоракка кэнники киин республикаттан олус да чемпионнаабатар биллэр эрис курдук орто үһүрү ахсааныгар радиоҕа мэлдьи ахтыллар этэ. 1957 сыллаахха Дьалаҥкаҕа улахан ат сүүрдүүтэ буолбута. Икки колхоз күөн көрсүбүттэрэ. Икки тыһыынча көрүҥэ киһи мунньустубута. Дьоннор улахан ааттан уонна тииттэн оттон чоҕулҕаттан игин барытыттан муҥунахтаахтан киһи бөҕө мунньустубута ынырык. Сэттэ аты баан иннибиттэн харылаахтар сэттиэ кыайбыттара. Өктөөп диэн ол аты кыаттарарын билбитэ да хайаабыта да ол ат сүүрдэргэ мутугу тэһиирэригэр мөҥөн олох киһитин мииннэрбэккэ үөһэ бурааны эрэ мөҥөн киһитин дьонноро саспытынан таххан бара турбут. Ону баһыыны үөгүлээн ылан баһыы хонноон анныырына кыбына ааста манна баһытта ат ханна да хамсаабат буолаар. Аны туран уоттар тура аллахтар ити. Суолга диэри киллэриэхтэрин наада. Саатыллар олох киирбэт. Ол баһыылара баһытта кыбынан турар, хоҕурда кыбыммытынан суолга диэри ити бороону тарбыйаҕы соһор курдук соһо киллэрдэ тоҥу хаарга. Өктөөп диэн ол кыаттарарын билэр бол. Боллоҕо булуо сылгы билэр бол. Сылгы билээччи. Туох буоларын барыта. Кыаттарар ат кыаттарар аттыттан олох чахха олох мөхсөн иҥиннээн олох сүгүн барымаары батаҥаһаары или сүүрүмээри ол мөхсөллөр. Ол өктөөптөрө кыайан олох икки биэрэстэһиргэ уҥа хаалбыт олох. Сыатын уллара ааспыттар. Онтуктара олох уҥа хаалбыт олох онтук олох сыһыары түһээспитэ. Биэтэккэ тахыга кутуруга мантакыбыт. 6-10 сылларга ат сүүрдүүтэ оройуоҥҥа сайдар. Нэһилиэк аайы ат баайааччылар баар буолаллар, сүүрүк аттар элбииллэр. 6 сыллар ортолоругар Улахан Ааҥҥа Баһылай Харытыанап ат баайар да, сүүрдэр да. Кини эрчийэр уһун кулгаах уонна сындыыс диэн аттара улууска уонна республикаҕа күрэхтэһэллэр. Уһун кулгаах сындыыс республикаҕа чемпионнаабатахтар гынан баран чемпионнар аттара иэл-тиэл мэлдьи сырсаллар этэ. Холобура уһун кулгаах диэн аты аатырбыт мэҥэ ата дукаат диэн баар этэ. Ону дьэ хайдах эрэ бэйэм астыммат этим. Хаама үчүгэйкэ киллэрэллэр да дукаакка. Маҥнайгы үһүрүгэ биир курука киллэрэллэр. Мин кыайабын икки сырыыга икки курука киллэрэллэр, эмиэ дукаакка киллэрэллэр. Эмиэ кыайабын үһүс курукка үс курукка үһүрдэбин. Ону бэрт эрэйинэн кыаттарабын дукаакка. Ол курдук икки-үс сылы быһа мин хордаабыт этэ ол дукаатынан. Инньэ ол оттон уһун оччолорго аптарытыаттылар бөҕө этэ. Онон манча ол мэҥэ ааттаах дукаакка үс курука кыаттар этим. Бу уһун кулгаах үс курука наһаа үчүгэйдик үһүрэр. Уонна аан бастаан үһүрдэр уһун кулгааҕынан Качикаакка киирэ сылдьыбытым онно Качикаакка Филиппов Уйбаан диэн оҕонньор баар этэ, алтуончалаах оҕонньор. Бэйэтэ аат баайар сүүрдэ. Кэрэчээннэн сүүрүк аттаах этэ. Ону хаас маартыйга киирэн бараммын ол акка кыаттарбытым да астымматаҕым кыайар кыахтаах этим. Хаарынан күрдьүк оҥорбуттар кыараас баҕайы оҕонньорум ол кэннин көрө сылдьан күөйэ иһиллэр. Инньэ кэлэрбэтэҕэ. Ону баллаан мин оччолорго сытыы баҕайы киһибит аппын миинэ сылдьаммын дьэ дьон ортотугар айдаан тартым. Атым үчүгэй эбит, эһи албыннаан кыайдыгыт, күөйэ сырыттыгыт, аны эһэн көрсүөхпүт, сир харатыгар дьонно күөйэргитин көрүөм диэтим. Ону оҕонньорум өһүргэммит эбит. Айаныгар Богородскайга юбилей буолта. Ол юбилейга дьэ сырыстыбыт. Онно буолла мин атым үчүгэй, кини да оҥостубут үчүгэй. Ону оҕонньорбун көрсөммүн эттим. Уйбаан дьэ аттарбытын бүтэһик сүүрдүүгэ сүүрдүөххэ эрэ атын бастааҥҥы туохха атыҥҥа килэртиэххэ. Син биир иккиэн үчүгэйдэр түмүккэ пиэрэгэ туруой хайалара ылыа этэ диибин. Ону оҕонньорум өһүргэммит эттээн дьэ быһаас кыра оҕо эрээригин олох улаханнык саҥарбытыҥ дьэ кынаттаах буоллахына кыайыаҥ. Мин атым тупсан аҕай турар диэбит. Онно мин кини кыайан турабын. Онно уһун кулгаах тыһыынча үскэ оччолорго ити мүнүүтэ биэһин аҕана кэлбитэ биир курукка. Оччолорго республикаҕа хаама үчүгэй сылгылар мүнүүтэ биэһин аҕана боруода сылгылар кэлэллэр. Бу кэрэчээн буоллаҕына мүнүүтэ биэһин тоҕуһунан кэлбитэ. Дьонно Кэлэн баран дьаатыҥ наһаа биллибит диэбитэ. Туох диэхпэй эрэки үүрүүбэр аахса туран ээ биллэн үчүгэй диэбитим. Мин мин ол Филиппов оҕонньору дьэ хайгыыбын. Алтуонна оҕонньор ат баайар ат бэйэтэ сүүрдэр көрө. Ыҥыыры суох билдэ. Баһылай Николаевичка алта сэттэ уону сыллардааҕы республика аатырбыт сүүрүктэрин хаартыскалара түмүллүбүт альбома баар. Бу хаартыскалары киниэхэ Нөмүгү киһитэ ат сүүрдүүтүн комментатора Игнатьев биэрбитэ. Сүүрдэн кэлэн иһэллэр. Бу мандаат диэн Чурапчы ата эмиэ аатырбыт сыл Чурапчыга бу бээтин кэмигэр үүрүк ылгы. Билиэдэрэй диэн нөмүгү. Бу альбом бэйэлэрин кэмнэригэр быһыйдарынан аатырбыт аттар тустарынан историческай туоһунан буолар. Алта сылларга Нөмүгү ат баайааччыта Баһылай Бөтүрүөбүс Прохоров таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Баһылай Петрович Прохоров алта сылларга баайа сылдьыбыта. Онно элбэх сүүрүктэр тахабыттара сэлии хааннаахтартан Миисэс, Гордай, Дьаҕалтай, Точка, Герой, Намыһаххара, онтон салҕаан ити дьэ кэнники биһи үргэл кэннилэриттэн манна 70 сылларга 70 сыл кэннилэриттэн ким диэн исток диэн уонна Фарыш диэн атыырдартан оҕоломмут ити дьэ сүүрдэн билигин өтөн улууска уһаттал тухары баайаммыт тоҕус сылыгар республикаҕа бастыы сылдьыбыппыт субуруччу уонна оттон бу билигин даҕаны кэлин күннэргэ эмиэ үчүгэй туохтар тахсаннар уопсайынан Хаҥалас улууһа ат спордугар республика бастакы миэстэҕэ Улууска спорт статиһын быһыытынан биллэр Виктор Ананьевич Никифоров Хеттуон түөрт сыллаахтан саҕалаан сүүрбэ спорт көрүҥэр ыытыллар күрэхтэһиилэр түмүктэрин көтүппэккэ сурукка түһэрэн иһэр. Бу тэтэрээттэргэ 35 сыл устата республикаҕа буолбут күрэхтэһиилэр түмүктэрэ толору суруллан иһэр. Спорт устуоруйата бу кыра хоско түмүллэн сытар диэтэххэ омун буолбатах. Ат сүүрдүүтэ Виктор Ананьевич сөбүлүүр көрүҥэ. Ат сүүрдүүтэ киирэн баран ханнык ат кыайбытыгар хаамы улаханнык үөрбүккүнүн хаалсата. Хаамы ат сүүрдэ киирдэхпинэ ити Прохоровтар аттара баайбыт ата эбэһээт герой диэн ат баар этэ урут саха боруодатыгар. Эбэһээт сэттэ километрга олох инни кимҥэ да биэрбэт этэ. Туох туох инники өйдөөн олох туохта наһаа үчүгэйдик биир настарыанньабы көтөҕөллөр хочуолга киирэммит туох угустахпытына иннээтахпына оонньоотохпут тотализаторга оонньоотохпут эбэһээт кыайабыт. Кини ата кэллэҕинэ. Онон мин кини атыгар хаана ити герой, оттон ити кэнники ким сиэдэрэй, дохсун, ити ким диэннэ Мурзилка диэн аттар кэнники такыбыттар олох. Кини баайбыт аттар бар толох. Виктор Ананьевич ат баайааччы Баһылай Прохоров үлэтин үрдүктүк сыаналыыр. Ат сүүрдүүтэ сайдарыгар сүҥкэн өҥөлөөх киһинэн ааҕар. Ону урут ити хеттон аллартаахха тигим Баһылай Петрович Прохоров баайар эрдэҕинэ туох да лаха үчүгэй этэ. Саха боруодалар сыстар эрдэхтэринэ ипподромҥа көрөпүтэр туох да икки күн күннээх ас сүүрүтэ буолар да кини наһаа диэр этэ. Этэ. Ол хаҕана кини баайбат аттара барыта кыайаннар. Билигин Нөмүгүгэ баар улуус соҕотох ат сүүрдэр ипподрома Баһылай Петрович Прохоров аатын сүгэр. Манна сотору-сотору саха дьонун үөрүүтүгэр күрэхтэһиилэр буолаллар. Үгэс умнуллубат. Бурда иннигилээн шаттаат иккискэ Босман киирдэ. Үсүнэн сорогуна төрдүөнэн шаллытран бэсиинэн топ лезвие. Бу хоyokкун дии. Прохоров. Хэтти уонус сылларга хоточчу сүүрүгэ Черемуха аатырбыта. Сылгыһыт ат баайааччы Николай Николаевич Варламов кыайыы үөрүүтүн бэлэхтээбит атын билигин олус истиҥник саныыр. Хэтти сыллаахха куоракка киирэн үс тыл үһүйбүтэ икки куруукка. Онно үһүөннэрэ кыайталаан республика ааттаахтара бары киирэн кыаттараллар этэ. Хаамай үчүгэйдик ол 73 сыллаахха уһуйбута да? 73-тэн 75 сылга диэри Черемуха кыайтарар диэни билбэтэҕэ. Туох да үрдээх көрсүөм баайа дьэ. Дьүһүнэ хара этэ да ол? Дьүһүнэ хара. Ол иһин Черемуха диэн да? Ол иһин Черемуха диэн ааттаабытым бэйэм. Аны бэйэм баайар буоллаҕын? Бэйэм. Аны хайда баайар этигин? Ээ, тутаа баайытаа просто буолар. Сылгыһыттыы иһиллэн Ыккыттыыр этим, өр ыккыттаабыт мааҕым тухары. Арыга ыккы көрөбөр киирэн көтөллөнө сылдьар буолбут дии аппытыгар. Сол аата хааттарабыт. Черемуха сүүрэрэ уратылаах этэ диэн Николай Николаевич ахтар. Бастыыра туох эрэ иһин биир уратылаах буолар буоллаҕа дии да. Оттон сүрдээх хокку ыксаабат иһин кокку баайын биэтэ. Оро аттар ыытарга иллэххэ мөхсөллөрө. Туохта хаста киһи тутан нэһиилэ ыытар. Чермухан уота баран турардаах. Ыыттаххына да барар. Тоокунамаан бытаан этэ бастаан ыраах кэнники иһиллэр. Ыксаабат. Тэ чермуха хаалла диэн буолта. Финишка кэлэн бастаатаххар. Кыайталаатаххар. Отто лахай пиистээтэ. Бэйэтэ онон түбүк кыахтаах буолан кынатын ыраах өлөр этэ. То пиискэ кэлитэрдэ бастаатаххар. Оннук сүүйэтэ. Чөөлгөтө. Биир түбэлтэ туһунан сылгыһыт махтана кэпсээтэ. Тэптоҥҥо күһүн тыаттан тыйдара кырата киирдибит. Тэппон ылгытын күрүтэр хаайдыбыт. Ааман хакырайахпар дылы тыйдарым тэптон буккаа туттулар. Ээ дьэ мин эккирэттээн да курдук туора ыстаннаран аһыы быарбар тыраахтар хаспыттара сиэтэ баар эбит. Онно кими миинэһэллибин, Черемуханы ол сүүрүк диэбин. Ээ, дьэ иллим диэтэ, бу көрбөтөх билбэт буоллаҕым. Оттон биэм кыратык тохсун истэ пууртаан истэн үһү. Онно бэйэм да охсудум да туохта. Өллүм диэбитим тэрикү. Тыраахтар хаспыт. Бултуура хаспыттарын сиэтэ хиилэс киирэн хастарбыттар этэ ыыр быарыгар. Ону үрдүнэн астаннаата бултаан кэбистэ. Оттон махтаммытым биэмэлийдээх. Черемухалар. Кырдьаҕас сылгыһыт хара бартыбыаллаах. Манна 60 сыллартан саҕалаан ат сүүрдүүтүн программалара тобус-толору мунньулла сылдьаллар. Үйэ аҥарын кэриҥнээх ат спордун устуоруйата манна сытар. Хаһан, ханна, ханнык ат хайдах сүүрбүтүн бу программаларынан үөрэтэн билиэххэ сөп. Маны таһынан Николай Николаевич суруксут бөҕө. Кини күн ахсын тугу үлэлээбитин, сылгыларын хайдах бэрийбитин бүтүннүүтүн бэлиэтэнэн иһэр үгэстээх эбит. Онон урут ааспыты дөбөҥнүк өйдүөн сөп. Аҕыс сылларга хаҥаластары бөттүлэр кугас аттара Меликуш аатырдыбыта. Кини 86-ттан 91 сылга диэри чаҕылхай сүүрүүнү көрдөрбүтэ. Бэс дистанцияҕа утуу-субуу рекордтары олохтообута. Аҕыс сүүстээх дистанцияны биэһэн икки сыалай биир дьэһэтэй сөкүүндэннэн кэлэн ол рекорду тупсарбыта. Ити ханнык күн этэ? Ити бэс ыйын 14 чыһылата 86 сыллаахха. Дьонун инник үөрэн-көтөн тахсан хос эмиэ сынньатан эһиилигэр үс саастааҕар эмиэ хос баайан киллэрбиппит. Онно уже сааскы сүүрүттэн ылата үчүгэйдик олох сүүрэн киирбитэ, онон эмиэ рекордка санаалаах киирбиппит. Итиннэ рекорд биир мүнүүтэ, тыһыынча сүүскэ мүнүүтэ 21, 21 быһыылаах этэ. Дьэ ону алдьатыахтаахпыт диэн киирэн, эмиэ оҥостон киирэммит бэс ыйын 13 чыыһылатыгар сүүрүүтүгэр маны биир мүнүүтэ сүүрбэ сыалай түөрт десятый сөкүүндэ оҥорон тупсарбыта эмиэ рекорду. Иккис нэдиэлэтигэр сүүрүүгэ дьэ аппыт бу сиппит үчүгэй буолбут диэн эмиэ 2400-кэ рекордка сүүрүүгэ кииллэрбиппит онно. 2400-ү 2 мүнүүтэ түөрдүн түөрт сыалы икки десятый сөкүүндэннэн кэлэн эмиэ рекорд олохтообуппут ити же сайын. Онон 88 сыллаах сайын бу биһиэхэ дьэ үчүгэй түмүктээх сайын буолбута. Сразу икки дистанцияҕа икки рекордтаах тахсыбыппыт. Оттон 90 сыллаахха киирэбит дьэ. Бу 90 сыллаахха сааскы сүүрүүгэ дөссө бу үс тыһыынча күһүскэ икки круг диэн ааттыыбыт биһиги бу ат сүүрдүүтүн сэҥээрээччилэр. Онно рекордка сүүрэн кыайан үс мүнүүтэ түөрдүн икки ыһыалай икки десятый сөкүүндэннэн кэлэн эмиэ рекорду тупсарбыт. Меликууһу байбыт тренер Исай Семенович Макаров саха спордугар олохтоммут рекордтар тустарынан кинигэни туохтааҕар да күндүтүк саныыр. Манна Меликуш үрдүк көрдөрүүлэрэ киирэ сылдьаллар. Ол Меликуһу киэн туттар буоллаха куоракка янныманаттахына улаханан Баясиден елепин харазы билеллер. Меликуш дииллер. Меликуш диэн бэйэбин да ааты сыһаачылар. Меликуш диэн харазы меликуһунан билэллэр. Меликуһунан билэллэр. Онон холобура ити сүүрүк сылгылары баайар киһиэхэ ити улахан ситиһии буоллаҕа дии. Онно мээнэ инник аттар онно түбэспэттэр има. Алҕаска түбэһэр тэҥгирилэр. Рекордсмен ат саамай улахан бирииһэ Саха СССР диэн суруктаах кыһыл сабыылар уонна чороон этилэр. Ордуктара диэн сыаналыыбын бэйэбитин бу биһиги улууска сүүрбүт сылгылартан ордуктара быһыылаах этэ. Ону туох диэн этэбин уонна бу биһиги республикабытыгар даҕаны бу Милекуш курдук ити сүүрэр дистанцияларынан биэс дистанцияҕа субуруччу рекорд олохтообут сылгы суох буолуохтаах. Чычаас майгылаах сылгы сүүрүөн иннинэ уларыйан хаалара. Кыайар, кыайар буоллаҕа дьолох киһи нэһиилэ ыҥырдаан нэһиилэ тутан киллэрэр, иккилии-үстүү буолан киллэрэр этибит. Таһыгар туох да ыһыгыны көрбөт тэп-тэп буолар. Нэһиилэ киллэрэр этибит. Оттон кыаттара буоллаҕына олох соҕотох да киһи иэтэн киллэрэр. Хааман спокойно киирэр этэ. Оччо оннук киирэр буолуоҕа кыаттарар. Настроениета суох буолар да хайдах. Оттон кыайар буоллаҕына кыыла тураҕын. Исай Семенович уонна Валентин Гаврильевич сөбүлүүр аттарын чугас доҕордорун курдук саныыллар. Кинилэр алтыһыыларыгар ураты өйдөһүү баара биллэр. Мээнэ улаханнык кыыһырдахха иннэтэ куттаан аһаабат игин туох кылгас. Ол син өйдөөх бааһылгыр. Туохтан кыһырар этигиний? Оттон ол ити туохтуур наһаа атырҕаан нээн туохтуур грубайдаата онно кыыһырдаххына куттаан аһаабат муннук ол умнука баран турар. Кыыһырбатахха ин аһыыр. Ааттыгын даҕаны. Атырҕаан биэлэргэ тахсаары күрүөнү тоҕо түһэн атыллан өлөн хаалбыта ол саас. Онтон атын бу 4800 таахтаҕыны рекорду эмиэ учугаһатыахтаах этибит. Хотон ол аккын түһээн көрөөччүн А то эрдэ бастаан билин билин уже кыһамап. Томтум ол анаан кэлэҕин үгүс баара буолла диэн үөрэ буолла. Биин биин төрөөн ааспыта буоллар диэн. Атын биир оннук аттана сылдьыбытыҥ эйиэхэ дьол буоллаҕа дии. Билигин да Хаҥалаһы ааттатар аттар бааллар. Былырыын республика президенин бирииһин хаһаайыннарынан буолбуппут. Саха сылгытын сүүрдүүгэ икки бастакы миэстэ эмиэ биһиэнэ этилэр. Нөмүгү Сиэдэрэйэ уонна Чкалов Түргэнэ иннилэрин биэрбэтэхтэрэ. Бу Хаҥаластар ат спордун өрө тута сатыы этибит, ханнык да кризис туох буоллар, бары көмөлөөммүт. Хаамый туох Хаҥаластар ат, ат спордугар бастакы ньиэмэттэхпит. Онтон инникитин ат сүүрдүүтүн хайдах сайыннарабыт диэн ыйытыыга бүгүҥҥү биэрии кыттыылаахтара бары биир хоруйу биэрэллэр. Ата чистокров буола аттар. Хахаттар үрдүлэнэр сымар сүүлэ буола. Такачылгы өһүлгүлэр. Онон били хахалар билин байбаттар. Ити туруорса сатыыбыт биһиги туох диэн. Манна төрөөбүт бу ыраас хааннаах ылгылары отдельно өйдүөхэнэ туспа, кэлии ылгылары туспа. Оннук сүүрдэ сылдьыахха син. Республикаҕа олохтоох саха сылгытын сүүрдүүнү кэҥэтиэххэ, күүһүрдүөххэ уонна өрө тутуохха. Оччоҕо эрэ нэһилиэк аайы урукку курдук ат баайааччылар, сүүрдээччилэр уонна сүүрүк аттар элбиэхтэрэ. Аҕа ууһун кута-сүрэ акка иҥэриллэ сылдьарын туһунан таайтарыылаах этии ис хоһооно маннык: Аттаахпыт, сылгылаахпыт эрэ тухары саха аатырыахпыт, Дьөһөгөй айыы үтүө хараҕынан көрөрүн тухары. Орто баран